Malawi Brief. Tikupasirani Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM ndi programu yake ya Nkhanga Zaona. Amalawi muti khululukire kunena kuti tikukhala ngati tikusowana chifukwa chonena kuti tikufuna tikamabwera pa Limpopo nkhani zimene tizibweresa zikhale nkhani zogwirika bwinobwino, tisangobwera ndikungowasangalatsa anthu iyayi, koma tikhale ndi nkhani ndipo Amalawi azikhalanso ndi chidwi akafuna kumvera Limpopo FM. Pachitika zambiri mkatikatimu. Ndeno tinali kupanga kafukufuku pa miyezi 5 timapanga kafukufuku kuti tione kuti kodi dziko likuyenda bwanji, kodi Amalawi amphawi akukwanirisa kupeza zosowa zawo. Ndiye tapanga kafukufuku ameneyo tamaliza, ndipo tapanga kafukufuku ndikuona kunena kuti kodi andale ndi Amalawi amene apindula pa miyezi 5 ndi ndani. Tapanga kafukufuku zonse zili mu programu ino ya Nkhanga Zaona. Ife ali Limpopo FM tidzabwera kuyankhula chilungamo chokhacho pa nkhani imene ikuchitika, imene mwina ikuchitika kwa mseri kuti mwina anthu ena asaidziwe. Ndiye cholinga chathu, chifukwa tikabweresa nkhani ija anthu amathamanga ndi kukakonza vutolo, ochenjerawo opusawo amangozitenga kuti zimenezi ndi zocheza, ife tiyeni bola zathu zikutiyendera. Choncho ndimafuna kuti tipepesa Malawi potenga nthawi yayitali osabwera ndi programu yomwe pafupifupi aliyense amayiyembekezera kuti timva chani kuchokera ku Limpopo FM. Timasukuta nkhani zomwe zagwa mdziko muno. Nkhani imene ndikufuna ndibwere nayo, imene ili very interesting, ili yosangalatsa kwambiri, ndi nkhani imene inagwa, imene aliyense akudziwa kunena kuti Amalawi tonse tapasidwa chipalo chonena kuti tipereke 7 trillion kupereka kwa mwenye wa Finance Bank. Ndiye titapanga kafukufuku wathu, tinayamba kumuloza boda, tapita ku Blantyre, tinapita ku Nsanje, kupita ku Chikwawa, tinafika ku Mwanza, tapita ku Zomba, tapita ku Phalombe, tapita ku Mangochi, ku Machinga, ku Balaka, tafika mu Liwonde, tafika ku Salima, ku Nkhotakota, ku Lilongwe, ku Mchinji, takafika ku Mzimba, tafika ku Nkatabe, tafika mu Mzuzu, Chitipa, mpaka takafika ku Kalonga. Timafufuza kuti tuone pamene pali office ya Finance Bank. Tapeza zonena kuti palibe pamene pali office ya Finance Bank. Ndiye timazifunsa kunena kuti office imene sili exist, koma lero akunena kuti apasidwe ndalama zimene zizofuna zizipita kuti. Ku Malawi kulibe office ina iliyonse ya Finance Bank. Banki iyo inathesedwa, inathapo. Ndefunso ndionena kuti uyu waibweresa nkhani ya 7 trillion. Cholinga chake ndi chani? Cholinga chake ndikufuna kutipha ife Amalawi. Amalawi dziko lathu lachuluka anthu okuba, anthu amene amafuna kulemerera mu dzina la anthu osauka, anthu amene amafuna kulemera mu dzina lonoti ife ndife andale, ife ndife amakhoti. Ndizomvetsa chisoni, banki imene ku Malawi ko kulibe, banki imene ku Malawi kuno kulibe. Koma lero banki imeneyo akuti ipasidwe 7 trillion. Amalawi mukamva muzimva bwanji, sikukumvekerani bwanji. Ndalama imene ikufuna ipite kwa ndani? Banki yo palibe, koma akuti anthuwo akupereka chigamulo cha 7 trillion. Ndalama imene iyi akufuna ipite kwa ndani? Andale, koma mukutikonda ifeyo Amalawi. Andale, ifeyo Amalawi. Amakhoti, ifeyo Amalawi. Mukutikonda fusoli mulimvesi. Mukutikonda bwinobwino, mukatenge 7 trillion kukapereka ku Finance Bank. Banki yo mdziko la Malawi mulibe.
amene akuziwa zonoti akudziwa office ya finance bank ineyo I promise ndipereka 5 million kwa munthu ameneyo mawa abwera anduze noti kuno ku Blantyre tili ndi finance bank ili kwakuti I will pay 5 million. I'm betting ku Malawi kulibe finance bank koma ndrama zofuna zituluke zipite ku finance bank kwa kwatu nkhani kunjaku kwa gwankhani imene yagwedeza dziko la Malawi nkhani ya Kamangira komanso anamiwa nkhani imene yakhanga kuti yazunguza ndi anthu amafunsa kunena kuti ino ali mpopo mwa imapati ifeyo zakatangale ife zakatangale sitikuzifuna nde ifeyo tayima kumbuyo kwa anamiwa komanso kuikumbuyo kwa Kamangira ndikumene ifeyo tayima. Amalawi tiyeni tiphunzire kunena chilungamo, tiyeni tikonze dziko lathu. Tikudandaula kuti dziko lathu silikuyenda bwino, dziko lathu ndilakatangale. Kodi katangale iyi tikamantenga ndikumamuvindikira tiyende naye patali. Nde ife ali Mpopo FM tikunena kuti tikuyima kumbuyo kwa anamiwa komanso kwa Akamangira. Bungwe lija la 4 Regions Organization likuyima kumbuyo kwa anamiwa, likuyimba kumbuyo kwa Akamangira. Tikufuna titese corruption. Nde pamene tufuna kutesa corruption nde tikufunanso kukakhala kumbuyonso kwa corruption. Tiyeni chilungamo chiziyenda ngati madzi. Dziko la Malawi limanenedwa kuti ndilosauka. Dziko la Malawi silosauka. Dziko la Malawi ndilolemera. Koma lachuluka anthu okuba. Ndipo osauka ndamene akuvutika mu dziko lawo. How can someone give money kuti ndikayankhulire anthu ena ake? Anthu amene iwo zawo zinayendera. Nde anthu aja andipeza Comrade Ntanyiwa tiyeni mukati yankhulire izi makobiri awa. Chikhalire nicho tikuyankhulira amphawi. Chikhalire nicho tikunena kuti sitikufuna katangale. It's very unfortunately kunena kuti activism yathu pena pake ikuoneka kuti ndiyofoira. Activism yathu ikuoneka ngati pena pake ili after drama osati kuthandiza munthu osaukayo. Tiyeni Amalawi time pa chilungamo. Pamene pakufunika kuyenda chilungamo paende chilungamo. Tisathamangire kutenga ndalama kwa anthu andale, tisathamangire kutenga ndalama kwa anthu olemera. Ndicho linga chonoti tikabisire zovunda zawo pamene mphawi azivutika. Sizoona kuti munthu wina wake akandipase ndrama ndicho linga chonoti ndikamuyikire kumbuyo. Pamene anthu akuononga tikunena kuti tufuna tikonze dziko. Peter Mutharika wabwera kuzakonza dziko. Ndipo Peter Mutharika wanena kuti aliyense amene azipanga zakatangale, amene azipanga zinthu zosemphana ndi boma azululidwa. Peter Mutharika ngati president. Nde kamamanya ngati ineyo nde ndibwere ndaona zonoti wakuti akupanga zolakwika ndene ndizibwera ndizikayikira kumbuyo. Ine ngati Comrade Ntanyiwa sindidzalola kugwirisidwa ntchito kunena kuti timati mutiyankhulire izi ine ndikuziona kuti zinthu zozo ndizizopepera. Ndayimbiridwapo matelefoni ndicho linga chonena kuti ndizipita ndizikayankhulira anthu. Ndauza zonoti ngati uli umphawi ukhale koma osati ine ndikayipise dzina langa la Comrade Ntanyiwa chifukwa chonoti ndifuna ndikamuyankhulire munthu wina wake kuti kumapeto kwake iyeyo apeze mamiliyoni amene akadyaso yekha ine saza ndikumbukira. Inango ndipasa 5 miliyoni, inango ndipasa 2 miliyoni. Inuyo anthu amene simukundidziwa mmangomva mawu anga. I'm worth 5 million.
ndikasokoneze dziko la Malawi chifukwa cha 5 million, chifukwa cha 10 million. Uthenga wanga upite kwa aliyense. Uthenga ndikufuna umveke bwino. Uthengawu ndikufuna umveke bwino, osati ena uthandauzire somwawu, koma ndikufuna uthengawu umveke, uthenga wapadera upite kwa aliyense yemwe akuona kuti social media osamayimvera. Chonsecho mauthenga athu onse tikugwiritsa ntchito social media. Kuti ineyo ndikhale Comrade Ntanyiwa ndagwiritsa ntchito social media. Palibe Malawi amene ndingamnamize. Amalawi amene akundidziwa andidziwa kupyolera pa social media. No matter what, sakudziwa kuti nkhope yanga ndi yakuti, kachithunzi changa ndi chakuti, amangomva mawu koma nkumandikonda kupyolera m'mawumo social media. Lero ineyo ngati Comrade Ntanyiwa udzakhala uchitsiru wa ine ndikubwera ndikumauza anthu kunena kuti social media ndi ya uchitsiru. Chifukwa social media ayo ndimene yandipanga ineyo kukhala Comrade Ntanyiwa, anthu kuti andiziwe kukhala Comrade Ntanyiwa. Endi ndimafuna ndidziwisenso Amalawi kunena kuti kukhala kumphanga, chifukwa ena atu akumayankhula choncho, kukhala kumphanga kapena kuyenda mobisala sikutanthauza kuti sungamenye nkhondo. Ukhoza kumenya nkhondo olo anthu asakudziwe. Chimene anthu amachisowa mwa munthuwe ndi uthenga umene umapasa. Alibe nazo kunena kuti kaya akubisala mfriji, kaya akubisala kudzenje, kaya ali mbokosi la maliro, kaya ali kuti. Malawians alibe nazo ntchito, koma chimene akufuna kodi lero kwacha aujeni ayankhula kuti chani, aujeni ayankhula chani. They don't mind kumene ukuyankhulira, kumene uli, koma chimene iwo akufuna is just a message. Wabwera ndi message ya mtundu wanji. So ndikupusaso kwina kwa padera kumanena zonoti akuti akuthawa, akuti akubisala, akuti akupanga zakuti. Ilipo nthawi imene wobisala uja amabwera poyera anthu nkumuona kuti kodi munthu uja ndoyo. Let me give you example. Kamlepo Kalua, he was staying in South Africa for long time. Ndikumatumikira ali ku South Africa, but it came a time anabwerera kumuzi. Awa Kamlepo Kalua ali kumudziwa. Kunali late Chihana amene amayankhulira ali kumphanga, koma it came a time anavumbuluka kuchoka kumphanga kuja ndikubwera. So tieni tichepese, tieni kudelera konena kuti wina akubisala amayankhula atabisala. It doesn't matter kuyankhula mobisala, koma anthu chimene akufuna nduthenga, abwera nduthenga wamtundu wanji. Ndiye ndimafuna ndipemphe tonse amene tikuona kuti social media ndio pepera. Kuyambira lero tisabwerese mauthenga athu pa social media ndikumapasa anthu. Chifati zaona ngati anthu aja ndi olakwika pamene zinthu zichitaziyamba toka. Mr. President, dzinanga ndikape maulidi kutoka ku Times. Mulamuliro wanu taona mafuta galimoto akuvuta. Taona sabata zisanu zotsogozana mafuta akuvuta anthu kugona kuma filling station. Ndikunena pano mafuta asamba kuvuta. Taona vuto la shuga anthu kumakhala mizere to extend munthu amene wangofika ku Malawi kumene sakudziwa chikuchitika kudabwa kuti kodi kwimbiri kutani panja pa shop. Taonanso mavuto ena oti sindingathe kuatchula pano fusolidalika. Fusanga ndi yakuti mukufuna Amalawi akupatseninso 5 years ina. Muwabweretsere zina zotani. Amalawi akupatseninso ni 5 years. Mwapatsa zifukwa zotani zoti achitire zimenezo zikomo. It's just a waste of time kuabweresaso achakwera pa ground. Zavuta achewa anatikawo kapande. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Uliso fundo zotsegula tsogolo account ya mwana aliyense wobadwa kulidi muvangire invest deposit ya ndalama 500
200,000 kwacha mpaka tafike saka 18 kuti mradi umenewu ukhale oyamba m'Malawi muno opanda mphawi ono ndi mmodzi yemwe. Apa ndiye tikanaberedwa komano timthokoze Mulungu kumwamba kunena kuti sanalole kuti Amalawi tiberedweso. Tsogolo account imene kanasandukanso ngati nifu Green Belt mega farm ang'ono ndipemphe ma activist kunena kuti tichepese kusintha malilime athu mukalankhulidwe kathu chifukwa chonoti talandira ndalama, chifukwa chonoti Amalawi amatikhulupirira kwambiri, chifukwa tikuthanso kuona kuti pofuna kusangalatsa mabwana akatipasa ndalama chamseri tayamba kusintha malilime athu. Ena akufuna azilimbana bendi my Jenny answer. Ndimafuna ndinene chonchi, tiyeni Amalawi tiphunzire kulemekeza tikakhala ndi vice president. Tikakhala ndi vice president tiyeni timulemekeze. Vice president uja anasankhidwa ndi Peter Mutharika, ndipo ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti Peter Mutharika akanalengeza ku convention olo siku lina lililonse akanangolengeza kunena kuti ine vice president azakhala Genius, anthu ambiri akanatuluka DPP ndi kukalowa chipani cha MCP. Koma chifukwa chonoti zinthu zija zinachitika munyengo yonena kuti apa basi zivute zitani tafika kale kukuku. Ndimafuna ndipemphe president a dziko la Malawi kunena kuti pangani ubale wanu ndi my Jenny answer. Chinakukomerani inoyo kusankha my Jenny answer kukhala vice president wanu. Chinakukomerani inu kukasankhaso Enoch Chihana ngati mbali imodzi imene mwina inali mungwirizanonso wanu wa Blue Alliance. Ndimafuna ndikupemphe na president a Peter Mutharika gwirani ntchito ndi anthuwa. Tikudziwa kunena kuti kunjaku anthu ena akupanga dala za ukafuwefuwe ndi cholinga chonena kuti mwina akuopa kuti mwina my Genius azulula zambiri. Mulungu anatikondera ndi kutipasa inu ya president ngati professor, komanso chinakukomerani inu kukasankha my Genius ngati doctor wa malamulo. Anthu nutu simphwepwa, anthu unu simphwepwa, maphunziro anu ni maudindo anu zikugwirizana osati zichatina linazo zicha. Choncho ndifuna ndikupempheni kunena kuti ngati ndikotheka tagwirana ni manja a president ndi a vice president wanu, inuyo mukhale chisanzo chabwino. Temu yanu ikamata pasakhale mgwedegwede wina aliyense ndi a vice president anu. Chimenenso Amalawi ambiri tizakhala okondwa kunena kuti kwa nthawi yoyamba taona president akugwira ntchito ndi vice president wake popanda vuto lina lililonse. Anthu akamabwera ndikunong'onezani kukhutu a president tangozitengani muzisiye uko, inu mupitirire mupereke ulangizo wabwino, uphungu wabwino kuti pamene mukuchoka pa udindo umenewu legacy yanu izakhale yabwino. Achakwera anabweretsa ma Israeli ndikukapangira rent ku area 9 pomwe anakhala kwa chaka cha mtunthu, atauzidwa ndi ma Israeli kunena kuti plani yokupha munthu si plani ya lero ndi lero, imafuna itenge nthawi yayitali. Ndipo ma Israeli anakhala ku area 9 ku nyumba ina kwa chaka chonse cha tunthu ali pa plani yonena kuti kodi tingathane naye bwanji vice president. Ndipo anauzidwa kunena kuti tsiku limene lisachitika zinthu zimenezi sakuyenera kuzakhalanso mdziko muno. Ndipo ma Israeli anayendesedwa pa galimoto ya ku State House ndi driver wa ku State House ndikuathawisira ku dziko lija la ku Zambia. Malingana ndi kafukufuku amenefe ali mpopo tapanga pa miyezi 5 tapeza kunena kuti nduna za boma zina zalemera osati masewera.
ndipo sachedwa pompa pali Limpopo FM tikati kubwera ndi nduna maina a nduna za boma tuilililili sudi boma lakale yake kuboma lakale kuja tinatuluka kumene kuja koma boma ilira sopanoli kuli nduna zina zimene zalemera mu miyezi 5 osati masewera ndipo siku limene ndizakanthamule audio ya nduna 5 za nduna zina zimene zalemera mochitisa nseru miyezi 5 amalawi tizakhala okhumudwa anawo amaoneka kuti taloze ndi chala chimozi zimavuta timaloza ndi sala zonse koma lerolo sitingakwanise kualozaso anawo kuli kulemera koma funso ndilona kuti kulemera kumene kwalemera nduna zimene zizi ife amalawi tapindula cha chimanga sima tikudya siku ndi siku ndi chimene timachifuna palibe zosowa zina amalawi tikuzisowa kodi ife amphawi sitifuna kupanga business kodi ife anthu amphawi sitifuna nyumba mwathu kuti mukhale TV sitifuna kukhala ndi njinga yakapalasa sitifuna kukhala ndi njinga ya moto sitifuna nyumba mwathu mutakhala fridge tizingoyenda mmalangalangamo kumagulisa nteza ena akutilemerera pafupi ndizomvesa isoni kuti nthawi zonse munthu amene amapindula amakhala wandali munthu mphawi zake sitimayendera sikuti pamene tikunena kuti amalawi chimene tikufuna mutikonze kumunda nde kwinako inuyo muzitikhwasula chonchi tipemphe tatiyeni tigwire ntchito tatumikira amalawi tisathamangire kupeza mapinduwa tisathamangire kupeza mapinduwa chonde ndikuti pali nduna zina sizonsetu pali nduna zina za boma zalemera osati masewera ndene ndibwera mmene ndimachitira mu nthawi ya msipija ndi mayina a nduna zimenezi ndi mabizinesi amene apanga ndi zimene agula mu nyengo yokhayi ndizomvesa isoni kuti nkhondo imene timamenya ija timamenya kuti ena azidyerera ena azipitirira kusaukabe pamene ndikutuluka mpulogalamu yanga ya Nkhanga Zaona ndimafuna ndifunse kunena kuti kodi ndi chifukwa chani anthu amene tili nawo mdziko mwathu timalephera kuagwirisa ntchito mwachitsanzo mdziko mwathu tili ndi anthu awa amene ali ochita bwino sindigwirisa ntchito mawu olemera koma kuchita bwino tili ndi a Bushiri amene ali ochita bwino tili ndi a Thompson Mpinganjira amene ali ochita bwino tili ndi Pastor Kawinga amene ali ochita bwino tili ndi a Napoleon Zombe amene ali ochita bwino tili ndi Amuli amene ali ochita bwino just to mention few ndingotchulako ochepawa alipo ambiri amene ali ochita bwino ndi chifukwa chani maboma athu tikabwera timakangalika kukatenga ndalama kwa mwenye ndikumakapasa makontrakt amwenye aja kuti azititumikira ife Malawi ndikwasiya mwa ena amene ndatchulawa kuti atitumikire kuti alembeso ntchito Malawi ndetu kukamtenga mu China tukamtenga mu India iye uja akapeza mapindu akutumiza kwawo ku India akutumiza kwawo ku China ndizona ndamva chisoni nduna ina ya boma imozi mwa nduna zimene ndikunenazi ndikunena pano yapasidwa Land Cruiser awiri ndi mwenye ndicholinga chonena kuti ampase contract Amalawi. Is it fair? Amalawi tikukondana atiyeni tikondane Malawi ndi mmodzi mavuto anu inu andale akhale mavuto so anthu osauka mavuto ainu andale mukayikidwa mboma akhale mavuto anthu amene anakuvoterani
apitwa Mutharika kunja kwa anthu akung'ung'uzabe nkhani ya ngozi ya kuchikangawa. Ndikudziwa kuli ma directive amene munayika sizalero ndi lero, koma ngati ndikotheka akumbukireni Amalawi amene amamkonda Klaus Chilima akudikira kuti amve zambiri kuchoka mboma ili la DPP. Chinthu chimenechi ngati simuchisamalisa, Amalawi angakhale ali ndi chimanga azasiya zonse zimene mwapanga za chimanga, koma chifukwa chosafufuza nkhani ya Chilima nkupezeka kukakhala kunja kwa boma. Ndimafuna ndikupempheni chipani cha DPP ndi mtsogoleri wanu Peter Mutharika, muchizungu mwakuti speed up, tathamangisani mafairo a nkhani ya amalemu a Chilima chifukwa dziko likudikirira.